Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Gɛw kɛ luaak, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Ni cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn a Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Ɛn mal kɔn nɛy ti naath, cɛ ner. Yɛn nɛy diaal kɛn ben, mɛn yɛn nɛy ti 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 nɛɛn ti. Tɛmɛ ɛ thaa ŋuɛn ɛnan ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ɛ thaa 2 kɛ wäär. Ɛ thaa 2 kɛ wäär. Yɛn ti update ni ti tɔt. Ni thiaŋ kan ben kɛ ɛn busy a lot. Can kidɛ kan jɔɔc ni thiaŋ. Jɛn kua ta̱a̱ lɔ kua jɛ kɛ tɛmɛ, ɛn mal kɔn. Ti tɔt banɛ liŋ, cɛ rɛ mi dɔ̱ŋ canɛ tha̱a̱ŋ kiɛ liŋ kä nɛy rɛ kɔ̱kiɛni. La Akobo, ŋot a gɔaa rɛy lɔɔkä, ni ɛn ta̱a̱dɛ min te ko̱r te thi̱n. La caam ni cɛ rɛ mi kukɛn protest kukɛn a lɛl kɛ ɣöö mi la UN jɛn go̱o̱rɛ jiɛn, kɛ ɣöö UN la cuɔm jɛ jiɛni. Ci ji̱ Akobo yikɛ bä raar, kɛ ɣöö ci ɣöö ma bi jiɛn, ɣöö UNMISS cɛ bi jiɛn. Kɛ ɣöö taban dee kulɛ jiɛn di. Kɛ te naath thi̱n ti dee protect. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛr yɛn nɛr pay ben. Mal mi gɔaa. Can kidɛ cɛ rɛ ji̱ Akobo tekɛ kä kikɛ protest kɛ ɣöö ci UNMISS cɛ bi jiɛn. Ba lɛ wä dil guecɛ kɛn ci UNMISS ni ɣöö nɛy ti go̱o̱r ɣöö ba luäk mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cu diɛɛr wä. Ba guicɛ nɔmɔ gɔaa ni nɔmɔ raan kɛɛliw la ji̱n mi ji̱ ram mi cuc bi rɔ lar ba i̱ kulɔ guic ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. A kui̱c ɛmɔ, a jɛɛn ɔ kä Akobo. Mi dɔ̱diɛn. Cɛ rɛ mi canɛ jɛ liŋ nɛn ɛn ko̱r ɛ te rɛy lɔɔkä. Ca gaat lɔɔkä kärɔɔdiɛn. Ala ko̱r ci ben ɛ tɛmɛ ya kɔn kärɔ. Bi di̱t ni jɛn kä kɔn. Nɔmɔ la tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. La tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ŋäc kɛ kɛ tëë ci tuɔɔk nhiam. Cäŋ canɛ ko̱r tuɔɔk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛni. La wa duuth ɛ kä kɔn. Nɔmɔ yɛ tuɔɔk ni kä Nyanya 1 ni yɛ tuɔɔk kä Nyanya 2. Mɛn a thialɛ. Nɔmɔ go̱r banɛ yɛ dil guecɛ gɔaa. Ma dee ɔ kɔn nyieny tɛɛr kɔn ni hakdan ɔ bɛ lɛ wä duɔth ala ɣöö bi lɛ wä nyieny ni kɔn kärɔ. Nɔmɔ cɛ rɔ luɔc ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ɣöö banɛ guic thi̱n. Cɛ rɛ tɛmɛ mi tëë rɛy lɔɔkä cɛ duɔth ala ɣöö bi ka lɔɔkä rɔɔdiɛn nyieny tɔ. Kɛ ɣöö nɛn yɛn ma bo̱o̱ dhɔl, Gatkeek Luk Töl Ciɛk, Wäl Nyääk kɛ ti kɔ̱kiɛni. Yɛ rɔy lat kɛn ɛ bi kɛn gaat näk. Gaat näk kɛn kɛ gaatkiɛn dhaatu. Gaat lɔɔkä. Ruacdan derɛ lar wut wec mindan. Mindan ruac mi dee wut lat, wut mi la wut mi di̱i̱t, mi ci di̱t wi̱i̱diɛn dee lat mindan Wäl Nyääk. Duŋ ci ɣän gaat kɔn tëëkɛ mi go̱o̱ri ɣöö bikɛ riaw. Kui̱c ɛmɔ, kɔn Nuääri, thil ram bi kɔn mer woc kä South Sudan. South Sudan banɛ te thi̱n, banɛ nyieny kɛ ɛn ram mi go̱o̱r ko̱rɔ, kä bɛ ŋot bä te kɔn thi̱n. Kɔn te kɔn kɛ lua̱ŋ, kɛ ɣöö banɛ nyieny kɛ ɛn ram mi go̱o̱r ko̱rɔ. Kä South Sudan cɛ bi mɛri peaceful. Mi wa go̱o̱r ɣöö Nuääri i̱ bakɛ joc kɛ ko̱r. Ɛ kɛnɛ läth wi̱i̱diɛn ŋä te diaal ɛ tɔ. Kanɛ ji̱ Nuäär kiɛ ji̱n ŋu. Mɛ cuäär ɛ ɣöö Nuääri cakɛ juɔc kɛ ko̱r. Ram mi go̱o̱r ɣöö South Sudan bɛl te nɔnɔ la wec mi jiääk. Kalath a continue ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri bi na nyiee kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi na nyiee ba kɛ joc. Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ joc kɛ ko̱r. A jɛn i̱ South Sudan a partial ɛ tɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëë Nuɔ̱ɔ̱ri ti wa ba lɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱. Kua continue kɛ mi lät yɛn. Ŋot ɛ nyiee nɛ kɛ yɛ kɛɛl kɛ kɛn ja̱a̱ŋkun. Cɛ kɔn tekä mɛtdan yɛ tuɔɔk kä Nyanya Two bä. Cu Nuɔ̱ɔ̱ri tekä SPLA kä cu ŋot nyiee na kɛ. Cɛ tuɔɔk bä gua̱th diaal la ŋot ɛ nyiee na kɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö te yɛn kɛɛl kɛ Kiir Mayardit cɛ nɛy pen ko̱r kɛ yɛ. Nyiee nɛy kɛ yɛ. A tek yɛn kɛɛl kɛ. Kɛ ɣöö la tuɔɔk ni ciaŋ ciɛ first time bä bi na nyiee kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kui̱ ja̱a̱ni. La te ni Nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ ja̱a̱ni ni run diaal thilɛ ja̱a̱ni mi te kɔ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋa kui̱c ɛmɔ kɔn nɛy ti ŋäc luɔtdɛ thilɛ ja̱a̱ŋ ti ji̱ mɛ te kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri la te ni Nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ ja̱a̱ni ni run diaal. Kä duŋ ciɛ jɛn a ja̱a̱ŋ dee kɛ ŋuɔ ruackɛ duŋ ciɛ wä la Nuɔ̱ɔ̱ri a te kui̱diɛn. Ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn duŋ ciɛ wä la Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kulɛ wä ɣɔr ni run diaal dee kɛ ŋuɔ ruac. Mani mɛ la kɛn a ruac. La nyieen ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdiɛn. Thilɛ Dɛŋka mi dee Nuɔ̱ɔ̱r peth nɛnɛ kɛ pua̱nydɛ a thil Nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn mi te kɛɛl kɛ jɛ. Derɛ tok kɛ witness. Derɛ tok kɛ ni mi thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn mi cɛ ku wä nööŋ jɛ kɛɛl ala ɣöö bɛ kulɛ wä ben kɛɛl kɛ jɛ. Derɛ tok kɛ ni. Ni a te kac kɛn Dɛŋka ni tëëkɛ Dɛŋka ni ti nyieny kɛ na. A tɛmɛ ci tɛɛr ti thi̱n ci ji̱ ku Jubɛ thi̱n te Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n te ŋa̱a̱ni thi̱n tëëkɛ Dɛŋka mi dee kac kac a te tëë ko̱r mi tɛɛr. Dee kɛn kac kac tëë Dɛŋka mi tëë ko̱r la jɛn ɛ tɛ mi kac kɛn kac. Jɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ɛ tɛ gua̱a̱n dee kɛ ti thi̱n dee rɛ thia̱k. Ɛ kɛn kac ci kac ɛ yɛ ca kac kɛ ka̱a̱ni thilɛ Dɛŋka mi tɛɛr ko̱r ɛ tɛ. Mi wi̱i̱ yɛn ɛ kɛn ti cɔal i̱ Aguɛlɛk, Aguɛlɛk ti cɔal i̱ tɛɛr ca kɛ naŋ mäni Bar Gazal. Ɛ kɛn tɛɛr ko̱r kä Bar Gazal. Kɛn ti tɛɛr ko̱r gua̱a̱mɛ ti. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ti ca li̱m kɛn diaal i̱ kɛn tɛɛr ko̱r gua̱a̱mɛ diaal ti. Kɛn kulani kɛn Dɛŋkani. Tekɛ ni kɛn Dɛŋkani ti wa nyi̱i̱ŋ ɛnɔ. Mi la kɛn kac kac kɔn Dɛŋkani dee nɛnɛ mɛ lɛl ni ka̱a̱ni pa̱nykiɛn. Kɛn na yam wek ɛ kac thilɛ ko̱r mi lɛ kɛn a tɛɛr. Ɛn ni ɣöö kɛn kɛ laki kɛ ɣöö la kɛn ɣɔ̱diɛn wa jäŋ nɛy ti luakä kɛ. Ɣöö kɛn kɛ laki. Duŋ ci ɣöö kɛ laki thilɛ ram mi la ka luäk dee cikɛ dee ŋuɔ̱t kɛ ruac ɛ thilɛ Dɛŋka mi dee ŋuɔ̱t kɛ ruac. Lakin ɣöö tëëkɛ kuany, gaat kuany ni ti kɔn tin la go̱o̱r kuan bi kɛn kulɛ wä use jɛn thuɔɔd. Ɛ thilɛ Dɛŋka bi dee kac kac ɛ tɛmɛ i̱ ɣän i̱ bɔm ɛ cɛ nɛmɛ lɛl inɛ ma. Thilɛ. A kui̱c ɛmɔ, ko̱r ɛmɛ tɛɛr ɛ kɔn kɔrɔ kɔn wäri. Ɛ kɔn nyieny kärɔ tɔ. Ŋäc kɛn ɛn kärɔ di. Dee kɛ kui̱c jiɛn kärɔɔdiɛn ɛn ɛ bikɛ ku wä ni ro̱o̱n nuɔ̱ɔ̱ri mi naan ɛ puc. Dee bikɛ cop. Dee kɛ lɔcdɛ jiäkni. A ko̱n ɛ nyieenɛ kɛ bä kɛ gaat kɔn ci rɔɔdiɛn jiäk tɔ bä. Cuarɛ diɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri nyieenɛ kɛ kɛ. Ya nɔmɔ, jɛn ɛn dee nyɔk ɔ Martin. Min dɔ̱diɛn ɛ kui̱ ko̱rä te kä Wudiir. Ko̱r col cɛ rɔ bar rɔ pan ŋäcɛ. Ca kɛ näk general. General mi ja̱ŋ. La ja̱ŋ ba kɛ thuk ɛ näk. Kua̱rkiɛn bikɛ thuk ɛ lia̱a̱. Mi ci kɛn ɛ ti̱i̱t ɛ ci kɛn bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r ɛ päl bikɛ thuk ɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ci kɛn ɛ mi̱i̱r ɛ nɛmɛ. Kɛn gaatkiɛn ɛ kua̱r diaal bikɛ thuk ɛ lia̱a̱. Gua̱a̱n ɛ kɛn wi̱cdiɛn mɛ ri ca̱a̱t ɛ mɛ la, mɛ li̱w kɛ gaatkiɛn mi ci gaan wä ba wä näk. Ca general mi cɔali Yuda thi̱n ɛ gua̱a̱ ya näk kä Wudiir. Mi raan security. Ca näk kä Wudiir pan. Thuɔ̱k, bakɛ thuk ɛ näk. Thuɔ̱k kɛ kɛ näk a thil kɛl. Kɛ ɣöö kɛn mi la kɛn ɛ ben ɛ go̱o̱r ɔ ti kɔn i̱ kɛ kɔn kua̱r. Kä thuɔ̱k kɛ bi thil kɛl. Wä go̱o̱rɛ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ i̱ tëëkɛ Kiir mi gaŋ kɛnɛ. Kum mi ci pel gaŋ kɛ kum mi ci pel mi thil luɔt. Kum mi facial. Kɛ kui̱ yɛ ya garɛ mɔ ca näk kä wä diɛɛr pan. Kä ŋot ɛ bä ba Ajak, cɔalɛ Ajak, yeah. Ajak, yeah, thank you, Nun Biö. Yeah, ca Ajak ca näk mi general. Ca general i̱ kɔn ya thuk bä köpä. Ba kɛ näk, ba näk, ba thuk näk. Cuarɛ diɛ. Kɛ la bä, banɛ kɛ ben naŋ nɛ. Kɛ ŋa̱a̱t kiɛn i̱ kɛn i̱ tëëk mi nɛɛn kɛ dɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ɛ kä wä diɛɛr. Kä Wulaŋ, ci diɛn cɛ rɔ bar thiaŋ. Nɛ ti 50. Nɛ ti 50 yikɛ jiɛɛn kä Wulaŋ thiaŋ. Ci kɛn nɛ jiɛɛn kɛ yikɛ mac dua̱c nhial. Kä ka̱n mac diɛɛn ka̱n rɛ loc cua guic nikɛ. Cua guic nikɛ, cua guic nikɛ, cua guic nikɛ. Cukɛ wä. Nɛ ti jiɛn dhieec, dee ni jiɛn dhieec kä kɛn dee ni ti te kä Wulaŋ. Cikɛ jiɛɛn thiaŋ. Mëë ci kɛn a guic inɛ ci kɛn mac duec kɛ nhiam. Cɛ thil ram mi loc kɛ, kä kɛn dee diɛn cu kɛn yuc jiɛn. Ci nɛ ti jiɛn dhieec ɛ tɔ̱ cikɛ wä, cikɛ rɔ woc. Kɛn bi nɛ ti ŋuan rɔ woc bä kɛ ŋäc kɛn ɛ mi wä wa tɔt. Ala tɔt ɛmɛ, ŋäc kɛn ɛ mi bi tuɔɔk. Ŋäc kɛn mi bi tuɔɔk rɛy tɔt. Ram mi wëë ŋak nhial, la nhial dɛmdɛ, la yuɔɔk te tuäk. Ram mi wëë ŋak rɛy nuɔ̱ɔ̱ri, cɛ riaw. Cɛ riaw. Gua̱a̱ni ɣöö kɛn jiɛn täämɛ kɛ rɔ̱ riɛn mal pɛ̈th kɛ jiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö nhial bɛ tuɔ̱ŋ yɛn täämɛ jɛn pay dhieec i̱ ben ɛ wä kä pay bäkɛl, wä kä pay bärɔw yɛ thuɔ̱k, thilɛ mi gɔaa. Ɛn ram mi wëë ŋak rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ci riaw, ci thuɔ̱k. Thilɛ luäk ba luäk ji̱. Luäk bi luäk thilɛ jɛ, thilɛ luäk. Malɛ pɛ̈th rɔ kɛ jiɛn, ciɛ nɛ jiɛn dhieec i̱ jiɛn ɛ Wulaŋ tɔ, cɛ gɔaa malɛ wiaa, yɛn tha̱a̱ŋkun ɛ ken jiɛn ɛ wiaa mi jiɛn ɛ. Kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱ tɔɔt ɛ bi ben ɛ mi bi nhial dɛm, cɛ thil mi bi lɛ ben, kä thil mi bi lɛ wä, kä thil mi bi tëëdi. Can ki̱dɛ, ram mi gui̱i̱r rɔɔdɛ ciɛ go̱o̱rɛ tëk rɔ woc rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn ɣɔw ni tekɛ nhial mi di̱i̱t. Ɛn jɛ, nɔmɔ, jɛn ta̱a̱dɛ. Nɔmɔ, ya, kui̱ Pan Gak ɛmɔ bä, ja thi̱n. Gat ɛ ɣal i̱ pa̱a̱r rɔm i̱ ruac ɛ nyieth, ruac ɛ nyieth, ɣal ɛ ruac ɛ nɛn kä ŋa̱t i̱ pal ɛ ya ruac. Bɛ nɛn ni kɛ waŋdɛ. Pa̱a̱r rɔm i̱ ci nyieth, ci nyieth, ci nyieth. I̱ kɛn i̱ ci kɛn jɔkdiɛn ɛ ri̱i̱t raan. I̱ kɔn a guɔ lɛk i̱ ci nɛ jɔkda ri̱i̱t raan. Gɔaa. Ɛ kɛn ɛmɛ li̱i̱p ɛ mäth. A kɛn a li̱i̱p a mäth mɛ ci kɛn jɔkdiɛn a ri̱i̱n naath a kɛn a guɛlɛk ti thil mäyɛ, ti thil luɔt, ti thil wa̱a̱ri, ti thil bieyni, ti thil ŋu. I̱ ci kɛn jɔkdiɛn a ri̱i̱n naath a mɛr kua mɛr guic a mäth mɛ ci kɛn jɔkdiɛn a ri̱i̱n naath. Buɔ̱m a ci pay tekɛ tɛɛdä. I̱ ti cɔal a guɛlɛk i̱ ci pay buɔ̱m ba jäk a duundiɛn ɛmɔ. Kui̱c ɛmɔ, pa̱a̱r rɔm i̱ ci nyieth ɛlɔ̱ŋ kui̱c ɛmɔ ba luɔt ɛ ba jäk. Pa̱a̱r rɔm mi daan go̱o̱rɛ lia̱a̱. Go̱o̱rɛ lia̱a̱ puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ pa̱ny go̱o̱rɛ ni näk puɔ̱nydɛ. Nɔmɔ, jɛn daan in dee kɔn a guic. Mi dɔ̱diɛn, ji̱ Gambɛl bärkun ka̱n thi̱n. La tiɛɛdɛ ni rɔɔdun. Tiɛɛdɛ ni rɔɔdun. Ya duŋ bär naan. Ciɛ mi dee lɛ lat ɛlɔ̱ŋ a kɛl bä mi la lat. Kua ti ni rɔɔdun. Mi dɔ̱diɛn, kui̱ gaat ni kɔn la ti la kuël. Gaat ni kɔn la kuël. Please, cuarɛ ka dua̱cɛ kä thur yɛn kɛ. Namɔ cia lɔc kä ti nyin ŋuan. Namɔ jiäkä. Yɛn ji̱ Gambɛl te yɛn kɛ system mi jiäk mi lät yɛn ɛn tɛmɛ. Ala raan mi ca käp, mi gat mi ca käp kuël bi yɛn a duec. Kä wä yɛn a mi lät yɛn a ti jiäk, kä wä yɛn a mi ruac yɛn jiäk kɛ jɛ, nɔmɔ wä rɔ bia käp cuɔ. Ala ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ jɛ pur wi̱i̱c. Yɛn cuarɛ yɛ pär wi̱i̱ mi kuël kɛ naath ɛn tɛmɛ thɛr ram mi nhɔk kuël. Cuarɛ wi̱i̱ kɛ cueer ɛn gaat ɛ kɔn. A ɣɔw ci dak. Dee cuer te thi̱n, lakin mɛ kɛn ɣɔw dak cin thilɛ cueer, nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn cueer, ci kɛn cueer, ci kɛn kuël. Nɔmɔ la wä ya mat ɛ lät ɛ ɣöö gatdädiɛn thilɛ mi camɛ. Gatdädiɛn ci cie mani cikɛ li̱w. Gatdädiɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala yɛn ɛ ri naath ɛ kääp, ti la gaat ɛ kääp, bia kɛ kulɛ wä ŋa̱rkɛ kɛ ciɛ liak yɛn rɔ, ci yɛ liak rɔɔdun ɛ buaar ɛ mindan. Mindan ɛ buaar mi wä kä yɛ bä that. Cuarɛ guic nɛnɛ mi ci nɛ ku kääp ɛ cuarɛ mɛ bi nɛ ku dueec bi nɛ ku lɛl nɛ thil yɛ buaar thi̱n, dee yɛn thil buaar thi̱n kä jɛn ɛ raandun. Nyuth yɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu cia nɔŋ ɛ bolith? Kui̱ yɛn ɛ la nɔŋ ni kɛ bolith la dua̱c kɛ ni kɛ. Dee yɛ raan dueec cuɛr cia dee dueec la ɣöö yɛn kä cia dee näk kɛ bi yɛn kɔak a ba i̱ näk. Dee yɛn ɛ näk le ma nɔŋ ɛ bolith. Naŋ yɛ kä police station. Ka bɛ jɛ bia naŋ kɛ ti jɛ käp kɛɛl bia nɔŋ police station. Bi yɛn ɛ ku la dueec yɛn. Dueec yɛn ɛ le, dueec yɛn ɛ la ŋu. Ala yɛn cia pa̱r wee dhɔran jɛ da̱k. Ala yɛn a guɛy ram mi ci kual a tɛmɛ dɔ̱ŋ dun nyieth, gat mi ci kual a dɔ̱ŋ dun nyieth. Kuan a guɛy ni cui̱dɛ te kɔɔrɛ, cui̱dɛ te dhɔran kɔn wäri. Nɔmɔ cia luɔc ɛlɔ̱ŋ dhatu. Cia luɔc ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Mi lɛ yɛn ɣaa thur nɛ kä duee yɛn kɛ. Yɛn dɔ̱ŋ mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cä gɔaa kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Media mɛ guɛc kɛ jɛ ɣɔw kɛɛliw. Cä gɔaa kä yɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö buar. Ŋäc yɛn wi̱c yɔal i̱ buar, buar. Buar wec, ala buar wec kɛɛliw. Lät yɛn i̱ buar wec kɛɛliw, yɛn nɔŋ lät yɛn i̱ thuɔ̱k. Moc yɛn nɛy diaal kɛ buar mäni yɛn panykun, yɛn nɛy di lɛn ɛmɔ. Mi kuëlɛ la nuäär. Mäni yɛn kɛ yɛn nuääri. Cuŋ li yɛn gaat tiani a lɛl inɔnɔ mɔ kɛn kɛ gaat tiani. Bia yɛn gaat tiani a dueec bia kɛ humiliate zeyda. Nɔmɔ kä yɛn ji̱ Gambɛl. Wuni yɛn ji̱ Gambɛl ciɛ jɛn cuarɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ cuarɛ jɛ yɛr. Cuarɛ jɛ yɛr. Gambɛl tëëkɛ kumɛ. Mi tëëkɛ ram mi ciën ɔmɔ mi ca käp la wä ya ka̱mɛ kumɛ. Ɛ bi yɛn kɔak wä dee yɛn a näk, dee yɛn a näk le. Ŋu yɛn wa näk ni cueer ɔ kä ci yɛn bär näk. Yɛn wa liak kɛ cueer ti dholi ni tiani. Päl yɛn bär tin thuk wec. Yɛn cuarɛ na pɔl, yɛn ji̱ Gambɛl wuni, cuarɛ na pɔl. Cia na pɔl kɛ dual kɛ bär, lɛl yɛn a lɛ bi nyɔk kɛ pɔl kɛ ti thil luɔt. Bi nyiëëkun nyiëëny yɔ, tɛɛr kɛn nyin cɔɔni bakɛ thur, bakɛ la̱th kä media. Lɛl yɛn ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ji̱ Gambɛl. Cäŋ nyier ti te nyieny ba ɣä thur. Bi nyier rɔɔdiɛn ku dhuɔ̱ɔ̱ny, ku rɔɔdiɛn dhuɔ̱ɔ̱ny thuɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Lath kɛ kɛ media. Yɛn ko̱r, ala buar, cia liŋ ɣöö i̱ wuɔt. Buar ti yɛn ka lath kɛ media, yɛn ji̱ Gambɛl, yɛn ɣä wuɔt. Media wä guɛc ɛ nɛy diaal yɛn dɔ̱ŋ ɛ ŋa̱t. Yɛn dɔ̱ŋ ɛ ti gua̱a̱ tɛ̱̈ɛ̱̈ kiɛ gua̱a̱ liakä kiɛ gua̱a̱ mi la̱t kɛ ti ciet ti rɛthin. Kä mi lɛ yɛn ɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti naath ɛ kääp kɛ wäär. Ɛŋu ci yɛn a nyuak ni wa kääp ɔ? Kä la a nyuak ni a bä ba yɛ bɛ näk. Kä bi yɛ wurkun. Ɛn kueth ɛmɔ ti buar ti läth yɛn ɛ media yɛn ɛ bɛ yɛ päl yɛn ɛ ba ŋic i̱ ŋa la ram ɛ te buar ɔ ba ŋic ba lar ɣöö yɛn diaal. Tëëkɛ kueth mi la kuɔm kɛ kɛ ɣöö cɛ wec bi kuɛth wec la ya kuɔm kɛ. Kä ti buar ti läth yɛn ɛ media kɛ buar ti kuɛth ni yɛ dhaat cuarɛ bi wä dɔ̱ŋ ɛ jɛ ram ɛ lɛɛl yɛn ɛmɔ. Nyiekun ŋulɛ kɛ raa tɛɛr nɔnɔ mɔ ba kɛ ba thur ba la kɛ media dhuny kɛ rɔɔdiɛn. Ɛŋu lɛ kɛn ɛ yua tɛɛr nyin dhɔɔli tɛɛr kɛn kɛ nyin dhɔɔli lɛ ka dee kɛ wä nööŋ media wä cikɛ nyieny kɛ duŋ dhɔɔli tɔtɔ bä kɔw kɔ bä. Ɛ kiɛ cuarɛ cuär mi cia käp cuarɛ nyɔk ɛ duec. Ɛ duec yɛn ɛ nɛn kɛ kä bia nɔ jiäk ɛmɛ lät yɛn ɛ jiäk ɛ duer. Cia la̱t kä ti nyi ŋuan ɛn ɛmɔ cia la̱t kä ti nyi ŋuan. Ciɛ first time cia ti ŋuan ciɛ tiee tɔt cia kɛ la̱t. Min kuëlɛ kɛ yɛn cuarɛ bi rɔɔdun liak i̱ dɔ̱ŋ i̱ ci nɛy cuɛr käp kɛ nɛy ti cuucni kɛn kɛ ti kɔn ilɛ yɛn kɛ wa dueeci i̱ kɛ cueer cikɛ cueer kɛ ti kɔn a ɣɔm i̱ ci da̱ŋ ni jɛn. Duŋni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri tha̱a̱ŋkiɛn kui̱c kɛn nɛnɛ ci ɣɔw da̱k. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nɔŋ ɣɔɔdan ŋotdɛ kɛ gɔɔy. Ɣöö tëë nɛy ti cäŋ aniɛn ɣöö dɛr ɛ tëk i̱di thɛmɛ kui̱cä ni jɛ. Ci yɛn ɛ ŋäc. Ruac ɛmɔ jiäkä. Cä nɛn ci Gatluak Buɔ̱m Pal yɛ ruac thi̱n. Yes, dee lar ɛ ɣöö ruac Gatluak lar ɛ thuɔ̱k. Ciɛ mi gɔaa mɔ kä yɛ. Gatluak tëë ti bä support thi̱n kɛ ti cienɛ bi support thi̱n. Duŋ luaak Kuɔth cienɛ bi support thi̱n. Lakin kä ti kɔ̱kiɛni nyin community ti kɔ̱ŋ dee support. Ɛn mi ti mi guɛcä mi cɛ lar kä lot rɔɔdɛ dee support. Lakin kɛ kui̱ luaak Kuɔth jɛn kɛɛl cienɛ bi support thi̱n. Cäŋ ruacɛ budɛ ruac thi̱n, jɛn kɛɛl cien dee mɛ mat kɛ jɛ thi̱n, ɛ yɛn mɛn dee nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n päl kɔn jɛ. Lakin kɛ nyin community, yes, mi tëë mi thuɔ̱k mi cɛ lat, dee wä yes nɛ mɛ thuɔ̱k, cɛ ruac thi̱n, kä ruacɛ lat ɛ thuɔ̱k. Ala cuɔr mi ca käp la noŋ ni jɛ bolini ba naŋ kä police station ba wä yiɛn. Ca dua̱c kɛ ni jɛ. Bia raan ku lɛl ku yɛn a humiliate ku yɛn a duec lee. A bi yɛn a jiök ba inɛk nak jɛ lee. Wuni yɛn yi Gambɛl wuni. Dual yɛn kɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Lakin ti kɔ̱kiɛni yɛ lät yɛn ti thil luɔt. Kä dual yɛn kɛ bär. Ɛ la mi dan cuarɛ nyɔk. Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ɛ ciɛ duŋ raan. Ɛ duŋ nɛɛni diaal. Cu ŋa̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn. Cu yɛ guic ba nhɔk. Nɛy ti cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti kɔn cikɛ cueer kɛn. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Gaat ilɛ yɛn ɣaa käp cikɛ cueer. A ɣɔm mi ci da̱ŋ ni jɛn. Nɛmɔ jɛn da̱a̱n dee mat thi̱n yɛn ji̱ Gambɛl wuni. Nyiëëkun kɔn la nyiëëny bia kɛ thur ka̱pɛ yɛ cuɔ̱ŋ. Cuäär ti la yɛn gaa dueec tɔ. Bia raan thur dueec yɛnɛ. Ka̱pɛ yɛ cuɔ̱ŋ. Mi cia dueec cuarɛ yɛ thur. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Kui̱ yɛn ŋɔaaki. Mi cia dueec cuarɛ yɛ thur. Cuarɛ läth kä media. Tha̱a̱ŋkun ken kɛn ŋa̱c ɣɔw jɛ da̱k kä mä jɛ da̱k ɔ ɛ niɛm bär thuk in yɛ kɛ näk ɛ jɛn da̱k ɣɔw an ɔ. Dee yɛn ku ŋa̱cni kä bär ku bär yia cieŋ ɛ jiäk ɔ ɛ jɛn ɣöö cuɔw da̱k. Duŋ ciɛ jɛn inɔ ci bär ti kɔn dee lat kä te yɛn kä yɛn ŋäc yɛn ŋɔak. Kɔnɔ ani jɛ ruac ɔ dee lar yɛ yɛn nɛy dee kɔn la käp cuäär kä bia kɛ duec ɛ nɛn kɛ. Ɛ bi yɛn ɛ ku la yɔ̱ɔ̱t. Nɔmɔ kapɛ yɛ cuɔ̱ŋ. Kapɛ yɛ cuɔ̱ŋ. Ɔ tëë ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t tekɛ thi̱n. Ma dee yɛn naŋ kä police Sabia dee wä yiɛn. Dee wä naŋ kä court dee wä kum. Kɛ wä yɛ kual. A kual a wä nyɔk yiɛn a cia duec ɛn kiɛ kual a wä kuiɛ bia yu päl. Mi cia ku duec kɛ duec in daan kual a wä nyɔk yiɛn a police kiɛ kual a päl. La ŋuɔ̱t cia la thiee dee duniani kɛ wec mi te kɛ police. Yani ŋuɔ̱t bia yu la thiee dee duni yɛn cia police la kam latdɛ. Bia yu duec yɛn kä ŋuɔ̱t kɛn kulani rɛy wec. Ma ji̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ wec cɛ nyin ku kual. Ti cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ nyin ku kual lakin bi kumɛ jɛ wä lät kä jɛ. Ciɛ ji̱n bi ɛ dueecä. Bi kumɛ jɛ wä dueecä jɛn, bi kumɛ jɛ wä yiɛɛnɛ jɛn. Ciɛ ji̱n bi rɔɔdu moc kɛ ganun dueelɔ dueecä jɛ kɛn inak jɛ. Kä lat kumɛ kulani. Lat kumɛ jɛn kulani. Ciɛ ka ɣän mi ciɛ ni ɣä nhiamdä kä ciɛ duec already. Thɛmɛ dee lele. Mi cä nɛn ciɛ duec, ciɛ duec kɛ duec ɛnan kä ciɛ ni ɣä nhiamdä mi a ɣän dee yi juec ɛ thuɔ̱k. Ciɛ kum already a kum ɣän jɛn. Thɛl mi dee nyɔk lel. Dee bä päl jɛ, dee päl jɛ ca dee lät kä duɔ̱k. Mi ŋɛ kuaku kɛɛl dee jiɔkni ji̱ mi cikɛ jiäk ɛ kuaku käni kɛ puɔ̱ny na wee. Kɛ ciɛ duee already. Thim mi nyɔakɛ lelɛ. Ŋi̱eecɛ rɔɔdun kɛ ŋuɔ̱t, ŋi̱eecɛ rɔ kɛ ganun. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ca ɛ tɛmɛ ba wakä nɛy ɛ thaa 2 wä kä thaa 3. Payɛ bɛ lät. Yɛn ji̱ Gambɛl wuni ciɛ jɛn. La rɛw a ti jiäkä, te rɛw ti jiäk ti lät yɛn ɛ kä Gambɛlɛ. Duŋ nyieendi kɔn la nyieny ba kä thur. Kɛnɛ duŋ cueeri lɛ yɛn a dueec. Bia nyuɔth media rɛw a tɔ go̱r bia ka̱p cuɔ̱ŋ. Ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ nyuɔth ni kui̱ ŋɔaani ŋäc yɛn ɛ. Nyuɔth ni kui̱ ŋɔaani kä yɛ. Cuarɛ bi wä dɔ̱ŋ yɛ ŋäc ŋɔaani, nyuɔth ni kui̱ ŋɔaani kä yɛ. Cuɔr mi cia käp, kämɛ jɛ police. Kuak ti cɛ kual naŋ jɛ kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛn kuak ti cɛ kual bia kɛ käp kɛ jɛ kɛɛl, bia both police ba wä yiɛn kɛ kuak kɛ kɛɛl ba wä kum. Ba naŋ a thiec ji̱. Ɛ bi yɛn kua̱r ri̱t i̱ ba yi näk. Dee yɛn a ku näk ɛ yɛn. Dee yɛn a cu näk ɛ yɛn. Ciɛ jɛn wä ni yɛn ji̱ Gambɛl. Ŋi̱i̱c rɔɔdun kɛ cia wec muɔ̱ɔ̱n. Cia wä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn a ya jama ca wäär kä nɛy, ca ba wäär kä nɛy, bä tɔɔc. Ɛn banɛ tekɛ mal. Thank you. Kɛ yɛn ɛ diaal. Bye bye.